No, because naniphi ubrother wam efikelwa icherry yakhe yokuqala ehleli icherry yakhe yesibini. Mamelani guys nesi story. No, because ucherry ngoku ubrother wam ucherry my-2 as ba ene-girlfriends eziyi-2 kufika engumXhosa ehleli nale ilikhaladi yabo. Le engumXhosa ayiva Afrikaans. Le ilikhaladi ayisiva isiXhosa yabo. Into ihamba kanje ubrother like caba ne okay fine ngezolo it was Friday. Brother kufikele lo mntana ke ulikhaladi. Lo ulikhaladi akahlali kude apha, and then lo wesibini yena uhlala kude yebo. Like xa isiza apha like I think ukhwela kayi-2 okanye kayi-3 yebo. And then yena lo xa isiza ukhwela kayi-1 yebo because akakude kakhulu. Fine. So ke ngalo Friday kufike ombi lo likhaladi. Fine ngabikho nto. Caba bahlale ke bahlale. Thesendlini as a fam yebo. Yena mos ne-Flatterback. Fine. Konto. Kuhleleke. No, because ilale ke girl Friday yebo. Be right. Okay, lo ungumXhosa athi apha kum Chomi andimfumani mamntawo kwenu yebo. Ndicela undijongele yena ebhek ba ukhona na yebo. As ke mna ke ndingu-sister like and you know like ndiyakuye xa ndifika ukhona ndifune nobani uyakufuna wena kwenza kantoni and ndibone phi ba uhle nomntu like xa i-remake ne-sliding door yebo. So xa like xa ndingqozayo and uye asivule sliding door. This time around uvule nje wabhela ngentloko. Ndithi hayi intoni ngoku ungafuna uvele? Vula icanga ufuna uthi hayi ayiwena mani ntoni fondini funa ntoni? Ndimnike ubani ugirl zathi ngumandisa. Umandisa uyangofuna fondini uyandidasha ifowuni uthi mani myeke umandisa fondini busy mna apha yabo. Xa umandisa bayi wifi yageza fondini andikwazi ufaneka ndinike moja ndixelela. But ndithini but umandisa mos uyabona uba like i-wifi yasebenza kumkhomza ndapost nenza ngapost ndafuna come hide mna akayiblock ifondini ibone hayi makamele efondini mna yohlala kude nale weyini. Okay, fine, sharp. Okay, brother, was namanzi ngambhekhabeli ndike Chomi. Ukhona ne but sikezela i-wifi yebo. Ungabona mama ndiposta cho. Nami ndiposta ngedatha yami. Otherwise i-wifi yona iyageza and uyamazi ke nakafana ayithenge idatha. Cause utheni ulendikile yamazi bosu stage nento. Nya athi ewe. Nyani ngabikho nto. Not okay. Xa uthi mna ndiyaphambana okanye mina mbhekhabeli. Ingathi wayiva mna mbhekhabela mna brother wami. Wathi okay. Not girl efika ngigqibelo ke ngoku ndimuske kwalalwa ngala Friday yebo caba ke babacabana network phakathi because xa befuna video call la umuntu sikayamxela no because asikwazi video call afondini yebo like mnika istory man but ugela azibambe ke istory amnika so fa ngabikho nto not ke ngoku girl ekusasa engentseni ngomgqibelo kacala kusilela kungomgqibelo and ke sivukela lokusika indawo mos asizikolweni bantu baphangeli siyapi akuyiwa ndawo hayi sana fika girl kusasa ngentseni. Fika girl. Fika kwakhe nqoza endlini. Okay. Mna ke mna I'm not a morning person. Yabona mna atsho. Akhala mna ndibunga nqoza once ndijoin ixesha kuba kuse-8 so ndikuvulele noba sendikuva soze ndikuvulele uzawulinda until ndivukele xa ndivuka noba ndivuke ngo-11 ndizakubuza ngo-11 buzawuthi ndive umntu enqoza mani bingubani ba ndiyavuma okay kuthiwa nguwe ndiyabuza uba ubuzawuthini aso ndivukela loo nto leyo kaloku iba wena uvuke aso ndivukela loo nto leyo nyhani ke but sendiqama ndizawuvuka acaba ahambe phaa masekhaya icanga sekhaya phaa ekhaya ikitchen like like xa ungaphakathi umbona waphandle but umntu wangaphandle akuboni yena yebo ya i-aluminium fine. Okay ngoku xa uke uyabona uba asithi sivule apha endlini wajikela ebhek yo uyangqoza ya yambize ke ngegama zathi ngubani igama kabrother wam zathi andifuna ubiza igama lakhe apha zathi ngubani ndizawuthi Xhanti fine Xhanti vula icango wena Xhanti ndiyabona uba ndiyakwazi uba ulapho vula icango wena vula eli cango yabo brother wam angavuli yabo. Ugirl asicela uba uzawuhlala pha emnyango akwazusuka hey mna ndiqaba ndimakhulu siyivele nto yabo umakhulu ndimhlebele ndithi umakhulu mavuke ndivuke ndihlebele umakhulu Chomi ugirl ufikile ugirl lo uhlala kude ufikile uthi njani ke ngoku
ufika njani ngexesha like akazi xa umakhulu kunasezitshintshisa njalo umnyana wakho wrong apha umnyana wakho orongo apha ayingugirl nyam ayikho nto sihlala endlini ndiqamba like ndizawuphuma njani ndithi makazi omnye mhlawumbi akekho yebo ndiqamba ndiyazi zawuthini and ke kule niba uyayiva le nto and ke kunogirl lo phakathi uyazibuza uba kwenzeka ntoni ndiqamba ke ndizawuphuma nje ndithi tshomi izohlala phakathi mani yabo mhlawumbi akekho yabo sizangakuyi kanti ukhona khazohlala phamani phakathi endlini then ke xa engathi mhlawumbi if uyafika then uzakufika uzakubona okanye ndizamntazi ndamfowunela ndimxele uba ukhona makazi yebo mhlawumbi behalela apha endlini umke neetshomi zakhe ndiyeva ukhona qake nokusendifihla inyala lakhe ndasifundisa kubantwana koobrother bethu ndihlale aligela ndihlala apho ndaqamba ke sitshaye kubrother wam ndaqamba ndizinto athi tshomi ke if ufuna ukuhlala apho hlala ngoba mdala undithetha mos akafuna uva yebo and ke uba uyafind out ma-find out yebo nyani brother wam ke umntu abantu lo ngaphakathi angaze ungagoduka efuna ugoduka nje and ke kuba semini mos funeka egodukile uthe xa evula icango akugele behlepha uthe xa evula icango lo badla naba bayaphuma kwaliwa omnye ke ngoku like bayabethana guys like manqindi kuyabethana safuna umakhulu sifuna sinqanga le nto but andinqaba ndiyanqanda hleka like ndihleka brother uba tshotsho ayidendixela uba imini enje izawufika imini esisidenge like cause udomela like ke ndiyazi mani unjani yebo ndiyahleka kayivo ndiyanqanda icela uba masanukula nantoni yebo and ke kulo uthuka lo ngeafrikaans lo mntu uyasixhasa abavani tshomi into ebaba ngombane rhuti yinto ebana uba abavani bethu like omnye kamva omnye but bayathukana basithi nawe ntontoni yakho ndiqaba ikinetshe loku ke bamile ke kumakhulu abanqandi nyani banqandeke yabo so kubuza kubuza uba kwenzeka ntoni ebuze ke kuke lo Afrikaans ba fanini wat gaan bane wat gaan no buza brother mphendle Afrikaans unomsindo lo ba ma from ke mani phela ndikuve uthina mna ndiqaba because daddy phedi ngisini like ndiyazi ngiqaba yibo ndiyahleka mna kiba tshomi kaloku like you what is this uthi phela ndikuve uthina mna nawo uthanga athi ndithi kumneke makathi ngawe yabo sendimpheleke makathi makathi ngawe uyabuza kuni yathi bakwenza ntoni yabo kuni wamxasa jola and wena kusakho phakathi ntana umathelele apha ndiqaba ke naloke uyabuza uba uthini lo ndiqaba bawo ebona ke zazinto abafana guys abasifake sisolokuba zasifake desert ndikuni guys wagoduka makhamba brother makakhaphe lo abuya azomfikisa imesi yakhe girlfriend wakhe yebo nyani guys wahamba ke girl lo wesibini lo ke ulikhaladi wagoduka wagoduswa wakhweliswa wagoduka sheka ke lo ukhwela kathathu xa siza apha ekhaya sheka ke yena ke ndithi kuye ndimcebisa ke ukumna brother msemkini ndithi tshomi sihlala goduka abana ndicebisana goduka tshomi uthi akanamali goduka ndiqaba udom ke ngoku nditsho mntanga mna mali goduka ngoku because kaloku ngoku siza apha like maybe ulindele nantoni na yebo because ngalaa futhi ukhwele ngayo maybe ubuyazi buqonde uba kuzokwenzeka into enje maybe kaloku utsho uze nemali yokhwela what if ke kulo mntu kanti nyani ubrother wam sana kangaqase kwa uba namali wathi anamali walahle bukhwele ngalo basapha phinde ujike ngalo because anamali it's either ke uyalala yabona ke kulaa nto and ubrother wam wenza amabomi because ndithi ngaphakathi wayinayo imali wayifuna mna lala kwenza zamcanga kakuhle abe soft kunabantu akwazi umcenga thamba athi ke goduka bagoduka be right nyani ke guys bathi begoduka ugele ngecawa ba right kuyahlekwa guys ngathi kwakwenzeke nix akwenzeke nix hayi mna ndiyamxelela shem once umtyhona brother wam ndiyakuxelela straight ba tshomi ikhondo zakho lo unento namakhaladi brother wam unento namakhaladi funa aba ndithi wena silele kufuza ugqiba ifestire apha because bazi uba wamasha umntu wangu ugqiba ifamily yonke ngegolf encinci edrotsiweyo eyinkwankwa kulaa nto ndithi wasa but ke guys yaphela kanjalo ke into yabo but ayiphelanga apho into yabo ndizanibasela khanenye ezayo.